Yemwe ndili makewana kuno kumsinja, kulilongwe, kumitundu, nimagwira ntchito ndi mafumu. Timagwira ntchito zikativuta zowawitsa monga matenda ndi chilala. Ntchito yakumsinja kuno ndi imene ndimagwira ine monga makewanani. Monday 23 September, chiyambi cha chaka mu kalenda ya Chifirika. Ine simu ine sindifuna kupembedza mizimu ya chilendo, mtima wanga wasinthika, ndafuna kubwerera hambe. Mukabwera mdziko muno munakhala pansi. Kodi ine ndabadwa ndikazi, tinabadwa ndikazi, naye mabere ya kazi, bwanji dziko tipereke manja mwa akazi? Mudakhala pansi dziko muno ndikuyipereka Malawi. Kuyambira lero ikachewa Malawi tipereke manja mwa azimayi. Ufumu wa masakidwa Dr. Anatenga boma, alangizia chakulu mdziko muno, amamulangiza ndi azimayi. Wangoyamba boma Kamuzu 1964 mpaka nakutasiya boma, adaiti alangiza azimayi, Mai Margaret Tama, Mai Martha Nkosi, Mai Dinala, akazi okhaokha, nathokoza namangira nyumba nazo kuti amenewa ndi amene adambereka. Mwaona Kamuzu mdziko muno yokuya 1964 mpaka na 1993 tachita munkhondo muno, mwatemanatu muno tinalibasa ndi tendere chikoye. Kamuzu amatsatira malamulo a chipembedzo cha makolo ake. Monga tinanena, tikamapita kukachisi kukathira nsembe, tinanenanso nthawi ina ake kwa anzathu alendo apanjira kuti kuno mumakhala ndi chisankho, chifukwa simukafika mkachisi. Amene akafika mkachisi amakhala mmodzi, amakhala ndi ufulu. Amene ali kunja kuzovala sapato kapena osavala sapato, tili modzi eti, musapanikizike, mukhoza kuchita motero. Koma kwa okha amene akalowa mkachisi ngati adzang'oma amapanikiziro, sangavale sapato, sizingatheke chifukwa malowo ndi opatulika. Zikomo. Amene mwatenga gawo la nyama, yesetsani kuti muchite momwazanamwazana kuti mufike pena paliponse. Chabwino. Osaphwanya fuwa. Koma ika ifike paliponse. Yopanda mchere. Tayamba mambo wa nsembe kuchera kuchakudya. Amake mwana iwe Landirani nsembe yathu kuti muipereke muipereke kwa Mulengi nsembe yathu. Amake mwana inu Landirani nsembe yathu kuti muipereke muipereke kwa Mulengi nsembe yathu. Tokumbukira makolo omwe amatira nsembe dziko lakuda masiku akalelija tinali osadziwa tsopano chauta watu watizindikiritsa. Taonani kuti tili ndi akuluakulu amene achokera kutali kutali, tili ndi mafumu athu amene achokera kutali kutali. Tifunsani Mulungu wathu kuti muwapatse moyo wautali. Popanda ndinu Mulungu wathu kuchita kutero, ndikuti dziko lathu likhala la njala ndipo tikhala osauka. Inde tutaona nkuchita za makolo athu tsopano, tifunsani inu kuti mutilimbikitse, popeza kuti munthu kuti akhale munthu ayenera kuti akhale makolo. Popanda makolo munthu sakhala munthu. Inde Mulungu wathu, Mulungu wathu, taona kutibwera zitsulo zopangidwa ndi anthuku. Tifunsatu inu kuti museu muzipinzo zosiyanasiyana, mutichotsere zipinzo zonsezo kuti tikafike mwamtendere, kuti tsiku lina. Timachita chili mwambo waukulu kumene timapembedza mvula ikativuta nthawi yake yoyenera kuti mvula ivuta kozolera masiku. Tinapita kukachisi kumene timakagwada tipempherera chimene chikutisowa, chimene chikutivuta. Mulungu timati na malenga, polumbira kwathu timati khambe na malenga. Sitichula kuti Mulungu yayi, koma timati na malenga. Ntchito yanga yogwirizana mafumu chimene chikuvuta monga mvula ikavuta, timapita kumene kuja kukapembedzera poyendetsa dongosolo lake limene limafunikira kumene kuja. Sikuloledwa munthu wosamba wobereka ayi kumeneko, kapena amene adetseka mosafunikira malumikiro a Mulungu ayi. Amalola munthu woleka kubereka chikondi cha Mulungu mmene adamlengera Mulungu, ndiye amapita kumeneko. Komanso osalowa banja ayi, koma wapemphera mphalo sinyize kuti aline waamuna kumbuyo, kuti amagwana waamuna yayi kumeneko, waamuna yayi saloledwa. Kuno nsembe yathu timathira ya ufa, timathira ya mkala, mkala osonyeza kuti mtambo wokuda ukachita dii ndiye mvulayo. Mvula ikachuluka zimatikhudza, tili miyambo yathu yoletsera mvulayo kuti ichepe. Pali mfumu imene imati mvula ikachuluka, imene timakagwada tiyipembedza, tiyipemphera mwakugenda pitiramo, amapita kumnyendo kwa nyumba imene ijayo, amakakasula pang'ono, tiyipemphera kuti Mulungu timvere ana wako, tingagwe madzi. Ndipo zimatheka. Ikakhala kuti abwerera m'malo mwake amapita nkukaphimbira pamalopo. Iye mpesa obwera mwaubwino monga mwene timafunira ife wanthu mdziko. Chalichi yachilengedwe cha makolo chosalengera Baibulo ayi, koma mmene tidayokera pachiyambi kufika panopo kuti itenge monga ngati ine sindayambe ndinayi, adayamba makolo anga. Makolo anga adasiyire ifeyo, ife tidachitenga kuchipitiriza kufika panopa.